Welcome to today's Fresh Manna, challenging the law of gravity. 2 Kings 6:1-7. Some prophet come tell Elisha, "See the place wey we dey stay so, e don too small for us. So make we go Jordan area where we go for get and cut better wood, come build that house for ourselves for there." Elisha answer them, "Make una go." But one of them tell am, "Abeg, oga, make you follow us go." So Elisha answer, "Okay, I go follow una go." When dem reach Jordan, dem come start to dey cut trees down. As dem dey cut am, one of them axe head come fall enter Jordan River. Then e come shout, "My oga, I don die. Na borrow I borrow this axe head o." So Elisha ask am, "Na which side e fall put?" So the man show am where e fall put. Then Elisha come cut small branch for the tree, come drop am for there. Then the axe head come float come up. Elisha tell the man, "Make you pick the axe head comot from the water." So the man come pick am up. Gravity na one of the most predictable laws for creation. Wetin go go up must come down. E steady, e no dey change, and e dey work everywhere. But for 2 Kings 6, for our story so, we see moment when God suspend natural order to show deeper truth. He no dey limited by laws wey he create. When borrowed axe head fall enter Jordan River, e suppose remain for the bottom. Iron dey sink, na the rule. But God no dey tied to rule. Na him be the maker of the rule. Sons of the prophet bin don dey there for seasons of growth. They don expand their living space as sign say God dey move among them. Na inside this good work wahala enter. The borrowed axe head comot from the handle, fly enter water, come sink. The young man shout, "Alas, my master, na borrow I borrow am o." Him panic real. Wetin e lose really matter. And e clear say e no get power to recover wetin don sink. Many of us know that feeling. Something valuable fall from our hand, sink under surface, and come look unreachable. But Elisha, prophet of God, respond with calm authority. He ask one simple question with deep question: where e fall enter? Many times, God dey start restoration by carrying us go back to the place of loss. Elisha cut small stick, throw am inside water, and the iron begin float. Impossible turn to possible. Natural law bow for Creator. This miracle no be only about axe head o. Na about God wey dey step into our limitation and bring back wetin life don drag go under. God dey happy to step into places where our strength stop. The young prophet get zeal, but he no get the resources. The axe sef no be him own, na borrow borrow. Many of us dey serve God with borrow borrow strength, borrowed courage, borrowed opportunity. We dey feel inadequate or under-resourced. But Bible dey show us again and again how God dey override natural laws to reveal say him sufficiency complete. Moses stand before Red Sea. Water no suppose to divide, but e divide. Joshua reach Jordan. River no suppose to stop, but e stop. Jesus waka for water. Gravity suppose to pull am down, but e no fit. When human ability end, na there divine ability begin. Elisha question, "Where e fall put?" get deep spiritual meaning. God dey often ask question to make us go back to think exact place where the thing for happen. Where your joy for fall, where your confidence fall, where your prayer life fall, where your vision fall. God no dey ask to shame us o, but to restore us. Restoration dey begin with recognition. David pray, "Restore me to the joy of your salvation," because he know where he fall from. Na for point of loss, na im God dey for meet person. God too dey use unlikely method dey bring unbelievable result. Stick no get power to make iron float now. Still, Elijah throw stick inside water. Many times, God dey use simple, ordinary things, sometimes even foolish things, to take display im glory. Shepherd rod divide sea. Sling and stone bring down giants. Five loaves and two fish feed thousands. Bible remind us say God dey choose foolish things to shame the wise. When God move, method no be the main point o, na miracle. When iron float, Elijah tell the young man, "Pick am up." God dey bring miracle within reach, but he dey invite us make we join for the restoration. Grace and responsibility dey work together. God fit restore marriage, but we need to pick up forgiveness. God fit restore vision, but we need to pick up discipline. God fit restore calling, but we need to pick up obedience. Miracle dey bring impossible within reach. Faith dey bend down to pick am up. Last last, this story remind us say God no dey limited by natural law. Na him be the Lord over them. Gravity talk say iron dey sink. God talk say iron fit float. Biology say virgin no fit carry belle. God say she go fit. Medicine talk say dead man no fit rise. God say e fit. Logic say five loaves no fit feed thousand. God talk say e go do. Laws of nature dey bow for the God of creation. Anytime life begin feel heavy, dey sink, or look like say e don pass your hand, remember, God dey specialize for wetin people call impossible. Na him be the impossible. Wetin don sink beyond your reach still dey well within God reach. Reflection question: Which axe head for your life don sink? Something wey you feel say you don pass, wey e don pass recovery. Where God dey ask you to revisit place of loss so he fit restore wetin don fall. Which simple act of obedience God fit ask you to pick up as he bring restoration within your reach? Make your prayer come be, Lord, you be God wey dey make iron float. Nothing too hard for you. Today I carry every place of loss, limitation, and impossibility come before you. Restore wetin don sink beyond my reach. Strengthen my faith to obey you and to pick up wetin you don bring back into my hand. Make your power override every natural limitation for my life. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this message to touch lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow the Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.